up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang, lukumang, nana sasa ba yokoromo we wato wispo def ma masernang. Anyung sufserana se baru odi. We karif ko archi en luku de presparsan se na kondre. En no politiek periode. Dus dat want taki sano taki sang defano du fika sabi sot se ye go. De bigisma fosi ba wasane tak te wakai no bus pasi. De committee wan wegsplit zijn dus a passe parati. De si wan fado bonda pe den gosdong. De weji serefi sort of de passi yo teki. Maar undisi voor VAP, we teki asmale weg, omdat asmara passie, ik kan overzien alasani. Abara die passie na scatter, yo scatter, en dat we na van odu. Daarom ik mis donjati de na een missie, die a missie seref o meke seref bekend. Sumaning. Ja, Mas Ragambo, metaki grantang itak mi mahdeja so tide, me gi wang bigi odi gi ala den smasai luku den bigi wang, de yong wang den chiwang. Alam-alam yung agi wang bigi odi. Mine na misi Bruinat Melissa. Gro in Libanon weg. Baka se fu Libanon weg. Mene garambo tak smara pasi. Bimi kabora pasi be smara werkelijk. Abede wa lo pacha. Dus minokoti mo voor dus daarom ik know. Die dena de nowadays. Isap fa mwaka. Misa precies fa mwaka. Misa fa wang smara pasi firi waka. En je probeert altijd voor mopo uit as Samarawang, want as Samarawang nooit no sweetie, altijd ay Quincy. Je hebt groei van nodig tegen na Samarawang. En dan if je begin drapen, dan is dat sa ding voor kring voor mopo uit voor kon tapa bigi pasi. Maar mine koti mo voor meneer Gambo, mine na Bruinat Melissa, want jaja umaf lili dorp. In het dagelijks leven, dus met de bezig naar Chinengre, ook naar Bigisma. Dus alles aan over TV misabi. En in Lelydorp, met de bekendelijk afro, zei poer TV sweetie. Mooi zo. Dus dat want dat je afgeneeskrachtige handen. Yes, mijn afgeneeskrachtige. Bij mij heb je smanga pijn. Mooi zo. Dan uyere archimalu koman uyere dus tis na wa young misi en dat we shitaki na partij disi we mexa sani piji wanga young one dus dat want de young one ko lerif de piji wanga do ko piji dat do ler tara wan baka. Yes. En dan maf seide meki I go in a politiek en I kies die a partij VHP. Mooi. Mas Ragambo luko mi kies die VHP en mina kandidaat voor VHP tap nummer 20 Melissa Bruinat. En zij de mi kies die VHP na Alexa Mas Ragambo betaksonet young ting mi ben tranga. Ja. Mi bebe wan semasa mi mami pa do alamuiti fu kan sen fifi umap chinga skoro. Omdat dembe do klein landbouw en dembe wan altijd tak dem chief dem mus aben boom. Ja. Toch? Dus as mara pasi dat unya alamala user grunta nga kroi wagi nga baisigri alleen tak ukan konku de tide. So mami no kotimo fo. Dus dat want taki isap weet de jongens in korte broeken taki je kent de klappen van de sweep. Van de sweep, klopt. Mooi klopt, zo. Klopt. En dat is precies de reden dat na Sansai mi ekis gi VHP. Omdat if we look at geschiedenis, dat we alla juro dat a kondrego leider se kom de broke saka. En in 2020 unusre sabi Mas Ragambo tak a kondrebe faillit. Ja. Ja. En lek chiwang ye leri fu no abenbung fu groko. Ja. Dus asranang unu lek yong wang israna wan tu tak une kong dawe broko ye wan gro ala lisi imuse mangro en in via piweshi ala lisi trouwens mi eshi lek yong wang en daarom ik met takanga de yong wang dat apwang staan vast te passie toch ai bigi smara e wegwe doro maar inokang
de tapuan bigi wang pa kondre dry. Ja. Maar dan je zorgt dat je gota pas smara baka want je broka kondre nyame. Ja. En dat hebben we gezien, dat ushi in 2020 masra. So, mino koti mo for misi, want mi luku tak ya wa misi ino. Fada tapi mo for. No, sre finit. So, ma yere, dat te luku de sandisi, dan uleru les. If mi verstaan hoe zij het taki, dan uleru les. Want dat te luku, dat je shitaki, van a vorige regering, so a parse bedrog, van de scatter a kondere, van de dude sani, je verstand de kashi, dislening, dat go bij die hotel, alla de soort san, dat die gewoon verspilling. Maar, wan pigi maar bede. Want wan leider, die bede, die betegi a volk, tak jere jaso, uno libi santoki in de steek. Omdat zij de inserefina, serefis mara pasi data waka, dat da waka da sorgu tak die a verkiezing en de pewina verkiezing, dan a draag a kondre abra nanga wan koers voor 280 met take alla programma mi motake u atikai borong of so wan misap taka so tante de traputa pup chifinga dat we agressief dat we kosi want unesani dat artist a leider dat betak. Wat hij nu nodig heeft is een volk dat hem niet in de steek laat nu hij moeilijke keuzes moet maken. Maar wij hebben hem als trekker gekozen om ons voor te gaan in wat vooraf een zware job mocht heten. Moet nu blijken of de landen in zijn netwerk de rol die hij verwacht zullen spelen bij de aangekondigde heronderhandeling van het herstelprogramma met het IMF. Zal het IMF oor hebben voor de boodschap over de nood waarin het volk verkeert? Het is van belang nu wel de geleende en eigen financiële middelen niet te laten verdampen bij nieuwe afspraken met het IMF. Zo, dat doe je dat mismele sanalek sajuta kikba. Dus je aba ervaren lek jong wang, omdat je lazy, je probeert voor sabi en lek faye taken. Dus dat want taki, saju ete je mi jaso, je moedig de jong wang aan die ne do noti, dat ook to apasi de juwaka. Want anaf de tak de kan go prani, maar kan de trouwens ab mek bicycle, trouwens ab mek telefoon, of mek wiri. Naso ade brada kambo lukumi waka pasi. Afin pasi, omdat trakeus no bij de etapa moment dat die. Maar no op trakeus, we op klein ondernemerschap. Toch? Want na klein landbouw, en op begin landbouw, tuinbouw, sami manga mi pa bedo mek mi tronti de jeugd aan verzorgen dat mi kan krismatief mi kan je tanga pe mi kan do disi. Maar den tra jong wang, tra sante na lek se taki tra man sa bung in de finga de brei wiri. Tra wan de sa de mek walo moy sani eseri souvenirtjes de tra wan baka chips na leli dorap alasan de sa ik Suriname alasan isa wa jong wang kan gebruik hoe me kwam chimoni. Una wan gezegend kondre bakratong betak het land van melk en honing. So, maar jere jaso. To Lucas aan bunda we qua economische zaken. Ja, want we kon dadelijk prehistorie, maar dat ja want to fondsen tapet op. Het feit dat kleine landbouw. Ja, Nova fonds dape. Zuiver. Ja, om een fondsen dape en de fondsen e woroko. Dus asan sem abi na wansma mus de ko skrifa projectiji de dine in. Mooi Masaragambo. Dat true. En een heleboel landbouwers maken gebruik van asan dat Anova fonds ook toe in Lelydorp. Oh ja. Maar zo lees je me abafiri dat informatie nog op de juiste manier naar Dorosee. Ja. Waardoor je ziet dat soms maar nog Saba fonds het maar a president die zorgt dat fonds te die kleine ondernemers PPDB apwam chimpush van nodu in den baka ama die zorgt dat de kiezen. En maar net samtaki
Am ko moro na doro say dat moro jongwang vooral kan go in een kleine ondernemerschap en kan make gebruik voor affonds die. So, wanda feita ka torso dan praxer wan san buen taki je waka. If wan passi langa 1000 meter, dan Julek Borgu je waka 500 meter, dan lante waka 500 meter commit you dat we langa nu jo Precies. dat we ka fesi. Dat so lukut lekchinengre ting meisje gropom migram mananga migram paler mi altijd wansa next no de gratis. Nee. Ja bi froko gi alasan sa you abi. Ja. En Alexa masragambo etaki if lanti e committee afpassi en you e waka afpassi da sane switi. Ja. Toch? Maar natuurlijk im sabi. Want je yere ta pastrati moro furu sa chandu. Ma chandu furu masragambo. Juist. En dat nou one of the funds te. So ma wakti itak des mai tak sa chandu. Mi loba pistor dati. Want mi want tak overator dati. Ja. Sang chandu. If we go terug, tak des ma beteka konder abarananga wan koers fu tui takte. Mooi. En dat de no oren vol. A koers e gro. Want die saptaki no be ma bay dalato. Ibem gacho te laat go bay kudera. En lanti be sponsor want to handelaar. En dat de mai kari populistisch beleid. In een mooi wet man tongo. Populistisch beleid dat you bem denk dat hij go want hij be bij san bunko pa wenkri mana len money da lanti be lena money eji de handelaar dat jere no da kan sente kudara bunko puma minanga you no be ma bij want da laf go operate so ade ja toch dan de man be sorgu taki adala be circulair ina exif ding je sabi toch make julek volk be denk taki Aye, goddess de maiji protein spelen. Maar ontwikkelen nog daar. Ja, ontwikkelen nog daar. Dat je shitaki, die moest draag akonder abre lasa verkiezing in 2020, dan idrage eerder abra. Inoman verteerde jongwaf, zijn de mek akonder draag eerder abra. Ja, Masragambo. Luku, to begin a fesi. Masragambo tak ube apwa leider sabe cara koers contact 280 na Masra Fenichan. Ja. Ja. En door mijn studeer af in 2012 Masragambo me be verdien 1400 SRD. Ja. Lek jong wang. Ja. Zette om in een koers voor 280. Juist. Dat weet je dat ik be verdien bijna 1400 delen door 280. Ja. Na bijna IT Barkidala. Ja. Barkidala ube verdien om en bij. Dat eerste sansa me do Masragambo na je go lek jong wa lek fam tegi ek mo poita asmara pasi na je go na wa auto handelaar je by wa wagi want iwan gro im garo kono. Ja. Snap? Maar if you aba salaris no, dan asa de man dis do a afgelopen de man teka kondre abra na 280. Ja. Wan stabiel economie. Ja. Masra Fenichan baru nu srefi to in 2020 dat skraka chan baka wan ateng sa okono makkelijk gunu omdat amabe sabik ba dat de man nyama kondre plata. Ja, akondre be failliet Masragambo. Dus jullie jong wang ano bede wang makkelijk tegi uno. Ook to give minute pebe ap waro ko ya biftek turo ko wat lek jong wang misap tak lening de yung bawa pi wang setip chi kasen. Ino kay tana mama na nga papa de je tekip chi lening. Ma in 2020 usi na nga axhomeling pakus uno be ma fendala. Trayong wang mus be paide oso euro. Ano bede wang makkelijk teg. Ano bede wang makkelijk teg. COVID dat nak de matak te dibri de alasan ko in walesi so COVID nak de mang dus de jong wang no be abe makkelijk omdat ino kanta kabrawasani ikanta moro betre abrawasani te firen serefi juist milek jong wang firen tu ya leningen sai muspai da je mit COVID je mit tak raider broka kondre helemaal en na you want ina notu ja you want ina notu dus dan op een gegeven moment masra chantek abra de laatste salaris no be mapai. Brada Gambo na lek saya taki. Iya. Masara bautersa tun salah wapala speki watamago na ofisi wapala speki ya sandati. Made salaris fu de jong wang natuurlijk de uruan tu made jong wang no be mapai. And that is the reason how is that na a prespari sani sai de mangi chan akondre nang ala respeki sai na eleksi chan Sena Excellentie Chandrika Persat Santoki. De man gama nga kondre abra. Om a vertrouwen no ben demoro Masragambo. Ja ja. Toch de bank is zoals binnenland, lang buitenland no be vertrouwen sra na moro. Wan betaler.
Je teka money, je bij een aardappel. Ja. Terwijl als dan dat, kan die afvoeding. Je sowieso smasa aben van nodo muskiseng. Ja. Maar kan je tek ala, dat bossen die alas, maar we zien aben van nodo je kiseng. Wat heb je op een gegeven ogenblik? Akop economie en broko. En dan minanga jou ala jongwa ala ouruang e 24 So ma no a president disi e sorgo dat hij compensera Libi. Klopt. Ja, want dat is zo. Je kiest koopkrachtversterking, ja. AOV verhoog, je sabi toch zwakke huishoudens, de sitjisma, chisiepi, anga de sandati. Want lukuno, te yuchis amoni ini anu, de kan go budgeteer, de kan go setting, maar te chis anyang, yo nyame van een pori, je verstaan. Maar doe takatori, want lukuno sa de man is do, de mas katera sanita. Santoki no ba no want trafasif do da be musgwa IMF. Ma yes. Archi saden do faden nyama fouranga erin bereu archa poku. Venga con danse puro. Puro, Papa pura la eri bere. Papa kira puro, Papa pura la eri bere. Daqui di o kira puro, sai de no asapo, so que llama pura la eri bere. Papa kira puro, yo domi. Papa kira puro, Papa llama pura la eri bere. Gona IMF be musu uno ba trafasif tu ma julek yon wan mi aje mi ne werif taki ma mi breiti en me virbunta kon yon wan dina kandidaat die sabif zijn de meki ondersteun asan disi en a vrouw die sa missie die na grassroots want a kwechina sani a mastoko toko ange anange futu fu sorgo dat ti dena dei dat efa kana akana tarawang. De naftrontant heel kundige. Maar me bedoel dat ik kan toch een professional met je wirisma. Ja, ik kan toch een professional bloemschikken. De mooi nangara. Mooi nangara. De mooi nangara. Alla vrouwen mooi nangara. Ik heb borstwit in jij serie. Kitere ja man. Ja, masrakan bot. Zo ade. En lek fai taki masrakan kambo. A IMF ano bede ambende fanodu want a kondre be failliet. En den sma a 4,5 jaar ano bede makkelijk jaar. Olek sam takik ba ook to minute. Maar unom vergeti dat den 2 jaar heeft COVID uno be maset economie. Nee. Want wa economie je zet en pas de ikaroko, de belastingcampagne na fasi en zo je draai a kondre go moro fara. IMF kom trakeus no bende. Ja, en a president disi zorgu dat wamching koopkracht, lek van Basragambo betaki, fuyep densma. Ja. Maar dat met tak ala leisi Basragambo, den wang sa aben tranga van nodo, de dat muski sa yepi. Juist. En daarom me roepa volk pusrana op toe. Mek u de eerlijk na ngausrefi. Want was a weshi toe, dat soms ma sa nabe van nodo, ekisen toe. Wakti me koina tori. Want dat sandat is domi dwars. En dat ana president schuld. Precies. Dat we zolang een baby crazy heeft no chance schuld. Ja. Terwijl we man zei roko 24 uur ga kondre. Ja. En lek jong wang mi eshi eng. En de politieke partijen, de beloofde jong wang so furu, et tap de ai. Maar mi want tegen de jong wang die no mek sma kon tapi ai beloofi san mogi gratis gezondheidszorg, gratis diti, gratis ne, basta masraga. Maar je redt ja zo je tak gratis gezondheidszorg. Mi mek me a vorige verkiezing. Mi mek me pepchininger 15 jaar bij prati baso karta. Oké dan. Ja, de bij prati gisma gewoon. Isabi toch. Maar terwijl attendati a baso karta wan na regering die zorgu tak a baso karta disko abuan basis. Want de mabes kater
Abaso Sani. Ala dole man be prate Masragambo. Ja, dus dat baso karta be de wan pas figo luku datara. Ma ino ma beterangeng. Klopt. Ti dena dei, sani mame kon baka tapatori taki. Na de ambtenaar, dis don dape. Die moest doen aan kona fascina eer en geweten voor zorgen. Nana eng e zorgen en zo af de saboteer e dusan e specifica cosa president. Pevenator dati. Precies, Masragambo. En asan dat we maken mee. We maken mee. Luku mee je furusma. En vooral na leksam taki if je na situatie is pas to a Queens desma. Ja. Dus desma heb de bel. If me go me sha situatie werkelijk me doe alla moeite. So lees if na doro min broko me broko ga easy alleen voor je desma. Maar you know ka up one biggie onderneming dat iwana baso kat. Nee, anokang. Anokang. Dat no kang. Make a this so that if amoro we a ching groep sa aben tranga van no na wan behoorlijk groep kom no tak ching groep. Na wan behoorlijk groep Masragambo. Maar if de man dat aba je pifanodu make we like bradi skoru op een fonds. Strana man ulop makandra. Kan den no in een politieke strijd dat we gairs like wa creatief makandra. Maar strana man lop makandra. Make we op bijvoorbeeld een fonds. Sa e beheer door de juiste sma natuurlijk. Dat alles sma sa abem tjus omoro bonti de dat de kan pot wan kwapchi bijdrage in een pot voer. Ik weet in een fonds dat is dat ik kan zorgen bijvoorbeeld de wampchi moest opereren, wampchi moest gaan Colombia. Dat money dat de drape. Dus een solidariteitsfonds. Zuiver. Ja. Zuiver. En dat na denk ik me dat alles ranamang moest op gelijke kansen in alibidis. If je ziek in moest man ven jepi. Maar usap tak akondre no de ete samus de. En met zulke fondsen, en zo'n fonds, same kar ala, sebrada nanga saf me strana sa abem tuso morobong. If u kan pot zo'n fonds op, dan wat me kies voor verzoeken. Ala de van mi masra mus kies van hartoperatie of disi, maar unaba money na so me tuko sponsor hier daar. En de maigi. En daarom het ik gewoon centraal punt kom. U kan pot drapen allemaal. Da asanego barat Masragambo do kayep alasma so itak mooi mi lop fai taki en mi hoop taki de jong wan die eluko en archi dat de verstansa a missie die se taki dus a missie die aben atina juiste pressie dus a de sociaal gevoelen begrijp a situatie i verstaan en onder a president die si wabif gomoro fara. U abif krake baka Tara fasno de want lukuno. Inoka ebowa oso. Nanga wa aannemer dat ebowa oso da oso kis dakak badayot. Seta interieur. De ego tek wat tera vreemde aannemer die na no wan erop verstaan van woroko. Da komek sani. Da pesiri bi camera muska komek toilet. Isabi pe toilet muskong agopot kukuru. Anga de sandati dana bruya. Isabi tok dana bruya. De jers wan fromu maxing. Je verstaan. Te begin nga was magodoro. We shitaka voorzitter Chara a kondre van men 16 go na 3. Luka groei dati. Isap so. Luka groei dati Masragambo. Nee, maar actie me toe. Tak sana sanda dame taki men 16 go na 3. Na inflatie toch. Inflatie, groei sa ube failliet. En nu zien we weer groeien. Chic dak tranang ego baka. Uno de ete pomde Masragambo. Nee, zeker niet. En dat a voorzitter taki toe. En daar unom de politieke partij misschien de beloof van heleboel. Tedes magona oso na de ma make de accidents ma pero fenamoni. Put dua sansa de my beloof. Maar if de aba vertrouwen. Precies, maar a vertrouwen de nota pa president. Yes. Si buitenlandse vertrouwen investeringen begin kom. Masragambo ome wenkri nota pu vanaf 2018 kom 2020. Vertrouwen ome bedrijven. Vertrouwen no bede. Alles ma betrekken weg. Maar we si a vertrouwen kom baka in a president is van buiten en binnen. Minister voor Amerika kom, giwan power aan a president is. Ja. Dus mine luku lokaal, want alles ma de politieke partij wan broko makandra no. Maar mine luka sandati. Me luku sa de buitenland en taki overal leider zou abino, lek jong wang. Dat belangrijk. En if a groeide in a kondre, dan milek jong wang, dan mo snap baka groei. Want lek sa metegi Masragambo mi mo pa ita smara pasi, we go sa fita pa brada wang. Toch in a apoude bergen de mataki, mama Srachan na enige leider, sa kancharugo na bloeiperiode. Ko luku fa padise waka en meet the people en go meet a follow. 2 mooie baby's. Volgens mij zijn ze tweeling.
Huh? That's just a trailer. Say what's that, bro? The baby. What's that here? Oh, Mag ik meenemen deze? Mag ik meenemen? Hè? Kom. Ik ga zelf komen. Stilt u beiden op de foto? Kom niet, joh. Wil je ook mee met me? Kom. Oh, mijn grote zus. Papa, je moet wel komen. Yes, goed zo. Mooi zo. Ik ga weg met deze baby. Moet ik met deze baby's weggaan. Goed zo. Mooi zo. Mensen, mooie baby's, hiervoor vechten we. Hiervoor lopen huis aan huis voor een goede toekomst voor deze kinderen. Deze kinderen willen een mooie toekomst. Een mooi land hebben. Met werk, met veiligheid, met gezondheid, met liefde. Dat is waarvoor we vechten. Dat is waarvoor we strijd leveren. Geweldig. Ik wil ze bijna meenemen. Mooi. Goed zo. Zo, dat doe je dat hij. Dat is Samiwante persoonlijk. En we zitten zo op 5 voeten. Maar Samiwante persoonlijk dat zo. Mek moeite. Lek familie zit aquí. Abe truse aninagorong. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je zorgt dat je kan taki. Ai, mina wan jaja sarana ma of wan jaja sarana uma. En mi sape mit napu. Mi no wansma nesani want bijvoorbeeld. If je abi ipchin gruntuna also ipchin dis ipchin dati. Dat if you want buy one piskasi da money e free. If you buy one piskasi, omdat die seref sorgu fi serefik ba. De afklagen tako melangam no nyang kasi no manyang kasi. Isabito. Dus lek fa je tisa koopkracht versterken, dan moet je gaan budgetteren. Go zeta libi en mine na mazar degna di gambo. Ja, mama Sra Gambo. No, mine na misi bruina, dan met tak altijd tak mina wan jaja uma, omdat lek famitaki mipsa watra. Ano figuurlijk mi pot mi ano intoko mi prani. Letterlijk. Ja, mi prani, mi merki kou. Voor jong en mina ouro mina 35 jaar mi abi. Kan dat skin look op tjus amoro bigi ma 35 jaar mi abi. Maar lek jong wang mi ben wan tak tide. Uno geef op. Toch? So leesa gets lek alibi tranga, maar tampusing. No make no wans ma demotiveri in alibi. Want ja, a laatste moment na useref ook knap giserefi. Ja, en dan no mix ma kon beloven voor de politieke partij. If you see groei aten tranga, me geven tuta kateng bij de tranga, maar uno be ma ap, want trafasi. Dis be de ajuiste passie fugo en uno de ete. Maar nanga chan na ufesi en mi hoop a jongeren e give me a kans to like young wang. Nanga wan social atito alas masasap mi saptak mi social. En mi no go beloof den boom voor sani sa mi no man maken waar. Maar me tegi de wel. Alasan sa mi ap in mi vermogen. Voor je wans masa aben van dodo. Mo doen we altijd. Dat na Melissa Bruinart. En mi snap dat pa kandidatenlijst voor AVHP. Like Jaja Srana Oma. Dat nummer 20. So, met taki grantani. Dat hij bij een kong. En wansan musuk moto. Want brada rut no de. En dan ma bi fura olo dat hij. Uno trowe doti tap mama sernang. Une trowa dota strati. Ja. If je troa sterati dat want dat je troen tapi parasitu ina trobi dat ben je slordig en dat no kan. Zodat de en heb je if de troen a strati dan win den go tro. Daar hebben we zalig milieuvervuiling en alle die soort stikkies aan kom. Me ku beschermen, me ku lobu kondre. Want usrana mate we ka buitenland, perso we doen masraga, we pota doti inu saka, of we pota inu tas. Dat zei de uno man do dat gima masrana. So. Me ku lobu kondre. Yes, dat na sami wan takti de masragambo. De jong wang, me gide wang special odi man mine vergit den garar wan tu pos grandma na grandpa luku mi school pa ye luku so de jong wang. Nee, me wan takanga de jong wang omdat mina wan jong wan tu. So, door bafa programma. En mi breiti dat tidem be wan misi, die be kan konf wan jong wang. Fu kontei no fa alibide. Ano sprookjes in beeld, ano oki na nga tap toe. We verstaan met ako garantani. Te want te lezen.